teng man ai, majaw jang jau hkrum yang kunghkrit ra hpe saw, majaw yak hkak hkrum yang kunghkrit kaba dik amu, gun ai re kunghkrit. Tsawra myit, Karai hpe kamsham ai anhte dai magam ni, majaw ga hpa mung n hkrit ra Hkristu hta, rawt tsap baw sharawt lu ai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw tinang a asak hkrun lam hpe shinglum lam jaw ya lu nga ai re ai. Anhte npawt nhpang laika gaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Noa prat na masha ni grai n hkru n shawp, grai matsat shabat amu galaw ai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shi myit malai lu ai, nga nna tsun ai i. Dai ni anhte Karai Kasang a shinglum lam, Karai Kasang kaw na makawp maga lam lu mayu jang gaw, anhte Karai Kasang a ga madat mara nga na mung, grai ahkyak nga, Karai Kasang a ga madat mara jang, shinglum lam lu la ai, simsa lam lu la ai, ngu na chye na shangun mayu ai re ai, ngut nna, Karai Kasang e jaw dun da ai ahkaw ahkang aya lu ai ni a ga hpe mung anhte madat mara ra nga ai. Roma laika daw kaba 13 daw kaji 1 re, shinggyim masha nlang hte gaw, daru magam ahkang aya lu ai ni a npu e ataw nga mu ga, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw na sha n rai yang, ahkang aya n nga nga ai, nga nga ai ahkang aya hte mung Karai Kasang e san da manu ai, nga na tsun ai. Ahkang aya lu ai, daru magam ahkang aya lu ai gaw i, asuya mung rai nga ai, asuya ngu ai mung Karai Kasang n san tawn da yang, dai wa lungdung nga na, dai puku wa, dai shinggyim masha wa i lungdung na ahkang n nga ai. Dai majaw, gara gumsan magam mi rai n rai, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte galaw nga ai, ngu nna anhte ni hkam la ra nga ai. Sara wun tai lu ai ahkaw ahkang i, dai mung Karai Kasang san tawn da ai, Karai Kasang jaw tawn da ai ahkang aya, authority ahkun ana rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a ga n madat ai asak hkrun lam gaw, tsawmra mi yawng mayawng hkrat sum mat wa lam hpe mu ai. Ga shaka dingsa Chyum laika kaw mi yu tim, ga shaka ningnan Chyum laika kaw mi yu timung, Karai Kasang a ga n madat ai masha ni a hpang jahtum gaw hten za ai, ngu ai de mu mada nga ai re ai. Dai majaw, dai ni hten za sum machyi de n hkra wa na matu, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga na grai ahkyak nga ai. Noa prat na shinggyim masha ni myit malai n chye lu ai, Noa tsun ai ga n madat ai, Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe sha-u shi ngau sa na re, myit malai lawan lu mu, sanghpaw li shachyaw mu, nga yang mu, hpyi hpyi n-yawng yawng, Karai Kasang e shangun tawn da ai masha hpe mahtang yu kaji jahpoi asawng rai nna, Karai Kasang grai myit malai lu ai, hpang jahtum shanhte na nhtoi gaw i si rum ma de du mat wa, dai majaw dai ni Karai Kasang a ga hpe anhte ni madat mara na matu, anhte gaw lit kaba nga nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ndai Shawlu hkawhkam wa gaw Israela amyu masha ni na matu nampat langai lang na hkawhkam rai sai. Ningnan daw hta gaw shi Karai Kasang a ga matsun maroi ni hpe madat nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga nna, hkawhkam galaw nga re. Hkawhkam galaw wa ai daw mi daram du wa shaloi gaw, shi gaw Karai Kasang a ga mung madat ma, shi chye ai hku na paran, shi chye ai hku na asak hkrung, Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe mung n galaw, shi chye ai hku na dawdan i, hkinjawng ni galaw ai baw, hpe mung shi e sa nat abung kau dat ya re. Karai Kasang shi hpe kabai kau ai, hpang jahtum e, shi a jahtum e gaw sum ai de rai mat wa ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam mung, Karai Kasang a ga madat nga na matu grai ahkyak ai. Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta e ning nga, yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai, nga na tsun ai re ai. Dai ni anhte Karai Kasang a ga n madat ai rai yang gaw, nang sagu gade mi sat yang sat, bainam gade mi sat yang sat, dumsu, usu, nga uloi gade mi sat yang sat u ga, Karai Kasang a man hta dai ni gaw matsat shabat hkungga rai maw na re, nang dai sat jaw nawng ai hta, Karai Kasang a ga madat mara rai yang gaw, anhte ni Karai Kasang hpe nat nawng ai hkungga hta grau nga ai, nga na tsun nga ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara hkan nang hkan sa nga na anhte gaw grai ahkyak nga mali ai re ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 23 hta, madat ai myit chyawm gaw hpyi shung shung sha ai zawn, je hpre ai myit gaw mandang myit le hte sumla nawku ai zawn mara kaba nga ai. nga na tsun ai i. Nang Yehowa ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat kau nna kabai kau nit dai, nga na tsun ai. Dai ni Karai Kasang a ga hpe madat mara nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Lama wa Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga na Karai Kasang a ga hpe madat ai rai yang, hkawhkam aya kaw na hkrat lu na n rai. Karai Kasang e jai lang ai hkawhkam kaw na hkrat lu na n rai. Si wa de nu hkra hkawhkam galaw rai timung, Karai Kasang e n jai lang ai hkawhkam rai mat wa. Dai ni anhte asak hkrung na mu, Karai Kasang e makawp maga ai, Karai Kasang e jai lang ai masha byin nga na matu gaw, Karai Kasang ga hpe madat mara nna anhte asak hkrung nga ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Samsun hpe mung Karai Kasang gaw grai jai lang ai, taw, nu kanu a hkridung kaw nna Karai Kasang a ga shaka e hpung e nga ai rai nga, ma na kaba yang kara hkum daw ya, nga na tsun ai. Israela amyu masha ni hpe makawp maga na matu hpyan jau bu kaba hku nna Karai Kasang shi hpe tawn da ai, shi hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya rai nga. Rai timung, shi Karai Kasang a ga mu n madat mat wa, shi a chye chyang ai tinggyeng myit sha galaw mat wa, Israela amyu masha ni a matu hpyan jau bu kaba hku na mung shi n tsap mat wa, shi a tinggyeng bungli hku na sha tsap mat wa i. Bai na me, Karai Kasang hpe n kam n sham ai, tara maigan tsasam num hpe shi dai wa hte nga sha ai, kara hkum daw nga, kara daw kau ai, Karai Kasang a ga n madat ai jahtum gaw, hpang jahtum e gaw i, labau n tsawm ai, hpang jahtum e gaw, kaya kahpa n tsawm n htap ai hku na byin mat wa ai. Dai majaw dai ni anhte ni mung Samsun zawn e na, Karai Kasang a ga hpe madat ai ni n byin hkra, tinang nang tinang mung atsawm agawm, myit yu sumru yu shat lai lai na matu mung, anhte grai ahkyak nga ai re ai. Yona a asak hkrun lam hpe yu ai. Yona hpe mung Karai Kasang gaw, nanhte Ninewe mare de sa nna, Karai Kasang sharin shaga na lam sa tsun su. Karai Kasang a pawt singdawng nga lam sa tsun shangun ai. Myit malai n lu jang, Karai Kasang gaw ndai mare hpe nat jahkrat kau na hku tsun shangun ai. Rai timung, shi gaw n hkui tsun ai, Tashu dinbaw ntsa rawng nna htaw ayaw hkawm mat wa kai. Karai Kasang a ga madat ai hpang jahtum e gara de du mat wa ta? Hka kata kaw du mu, hka kata kaw hare n re ai. Hka kata na, nga kata kaw masum ya masum na, jam jau jam hkaw rai rawng mat wa ai. Dai ni Karai Kasang a ga madat na hprawng hkawm ai wa n lawt ai. Tinang Karai Kasang a ga madat na hprawng hkawm mat wa marang e, manang wa hpe du hkra ahtu kataw lam ni byin wa ai. Ya, Yona a asak hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, rai timung, Yona mung shi hprawng ai hta, manghkang n nga, htaw sang hkali ntsa kaw nga ai masha ni hpe jam jau jam hkaw jaw ai. Dai hta n-ga na nga hpe du hkra jam jau jam hkaw jaw wa, dai ni anhte asak hkrun lam mung, tinang a majaw manang wa hpe ahtu kataw hpa n byin hkra, tinang nan tinang sadi la na matu mung grai ahkyak nga ai. Dai majaw Karai Kasang a shingwang kaw na, Karai Kasang hpan nta mungkan kaw na anhte hprawng n lawt ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta manoi manat nga na, Karai Kasang hta shingbyi nga yang sha, anhte asak hkrun lam gaw lam shagu hta awng dang wa lu ai ni, lam shagu hta shim lum ai hku na nga lu ai ni anhte tai na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Shakawp laika daw kaba 1 daw kaji 33 hta, ngai hpe madat mara ni chyawm gaw asim sha nga lu nna, tsin yam tsin dam n hkrit ai ngwipyaw nga na mara ai, nga na tsun ai. Ngai hpe madat mara ni chyawm gaw, asim sha nga lu nna, tsin yam tsin dam n hkrit ra sha nga lu na re, nga na tsun tawn da nga ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga hpe madat ai yang, hpa mung n hkrit ra ai, Karai Kasang kaw na shim lum ai chyeju mung lu la na re. Ndai ga Shakawp laika daw kaba 1 daw kaji 33 hpe, Jinghpaw hku hti yang loi mi, kaji mi, naw, n hat hti ai zawn nga i, Myen hku hti yang gaw grau na hat hti ai zawn nga i, ငါ့စကားကို နားထောင်သောသူမူကား လုံခြုံစွာနေ၍ ဘေးကို မကြောက်ဘဲ ငြိမ်ဝပ်လိမ့်မည် nga na tsun ai. Jinghpaw hku ba da pyen ga nga yang gaw, nye a ga hpe madat mara wa nga i, nye a ga hpe madat ai wa gaw i, hpa hpe mung n hkrit ra, Karai Kasang shim lum ai lam, chyeju jaw na lam shi tsun tawn da nga ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a ga madat na asak hkrung nga rai yang, anhte gaw hpa ali awaw ngu mu n nga ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman ai chyeju hte, Karai Kasang a kaw na awng dang dik ai lam anhte lu la na re, ngu na chye na shangun mayu ai. Chyum laika hta kasi law law la mai ai kaw nna, shara n-gun jaw mayu ai Noa kun dinghku re ai. Noa kun dinghku gaw Karai Kasang a matsun maroi hpe madat ai i, Noa e, sanghpaw lishaw madu mai sa e, galtaw de gade, gang de gade, gade ngan mahkra Karai Kasang matsun maroi hpe nan hkan galaw, hpun kahtam mung ajang hpun sa kahtam ai, hkanghkyi a matu lawng naw galaw ra nga ai, Noa e, mai sa madu, sharaw a matu naw galaw ra nga ai, hkawt pyak a matu, tau kawk a matu naw galaw ra, mai mahkra, sadi dung dung kang kang ka ka latsa hkaw ning tup Karai Kasang ga madat na, sanghpaw li shaw ai. Dai ahkying aten na masha ni matsat shabat maka n kap e, manu mana, jahpoi asawng ai rai timung, myit n taw ai, Karai Kasang a ga madat ai i, Karai Kasang a ga madat ai hpang jahtum gaw, Karai Kasang ladaw da aten du yang hkye hkrang la ai, jahkrum nga ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni nang shachyu shahku shaja ai, dai ni nang Karai Kasang a ga madat ai, dai ni nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga na hkawm sa lam ni gaw, lani mi Karai Kasang ladaw tawn da aten du jang, akawng ahte hpaw na re ai, nang galaw ai pandung du lu na re ai, Karai Kasang a hkye hkrang la lam gaw, Karai Kasang ladaw tawn da nhtoi nga ai, dai ahkying aten du jang, nang myit n ru ai Karai Kasang kaw na, makawp maga Karai Kasang shaman ai chyeju re, ngu na chye na shangun mayu ai. Bai na ma Esta, Esta gaw shi a amyu masha ni hpe shat gam nna i, akyu hpyi nna woi shalawt ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte kun dinghku ni, ndai ana kaw na lawt lu na matu mu, nang, ngai, tinang kun dinghku kawa, tinang kun dinghku kanu mu, Karai Kasang a man hta Esta zawn na akyu hpyi nna mu, ndai ana kaw na mu woi shalawt na anhte kanu kawa kun dinghku kaw lit nga ai, hkrai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, Esta hpe yu na kasi la ga, ngu na chye na shangun mayu ai. Shi a kawa rai nga ai Mordekai a ga hpe mu madat ai, mwiza kawa le i, ga mu madat ai. Gaja wa Karai Kasang a ahkaw ahkang hte kawa aya hta nga ai, bawm maka ai, kawa aya hta nga ai wa ga hpe shi n shut n shai madat ai marang e, Karai Kasang a mungga hkan nang hkan sa marang e, shi a amyu masha ni lawt wa ai. Dai majaw dai ni anhte mung Karai Kasang a ga hpe madat mara nga ga, rai yang Karai Kasang kaw na makawp maga ai, anhte shimlum ai lam mu la na re ai. Karai Kasang ga madat mara ai rai yang gaw, Lawt a madu jan zawn, hkum kayin yu nga yang kayin yu ai majaw, jum shadaw tai mat na re ai. Sodom hte Gomora kaw pyaw ai chye ai ni, dai ni pru wa nna, Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa ga i. Karai Kasang gaw, dai Sodom hte Gomora hta n hkru n kaja ai masha na law ai majaw, Karai Kasang gaw kan wan jahkrat kaw nna nat kau ai re. Dai ni anhte ni mu, gaja wa nan madat mara ai, Noa kun dinghku zawn ai asak hkrung nga ga, Karai Kasang dung shangun ai gaw dung, Karai Kasang tsap shangun ai gaw tsap, Karai Kasang nga shangun ai gaw nga, Karai Kasang sha shangun ai gaw sha i, Karai Kasang gaw yup shangun ai gaw yup, Karai Kasang rawt shangun ai ten rawt, Karai Kasang a plan hta, Karai Kasang a program hta, Karai Kasang a mahkyen hta anhte asak hkrung nga jang, anhte a hkrit tsang ra lam hpa mung n nga ai, Karai Kasang galoi mung makawp maga nga ai, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Ya ndai ahkying aten hta gaw, anhte hpung masha ni gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 alut yut ai ni grai nga ai i, nlang mai rai nga Shakawn Kungdawn 23 ni anhte Hkristan ni matu grai ahkyak aten rai nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe shingmyet shingbyi ai wa gaw, da yaw, galoi mung ru tsang n hkrum na ai, nga na tsun ai i, Yehowa e, nye a shingbyi shara nang rai nga ndai, nang gaw tsaw htum ai wa hpe na a nga shara shatai nu ai, nga na tsun ai i, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kabai kau ai, anhte hte galoi mung rawng nga nga Karai Kasang rai nga ai. Lam shagu hta e nang hpe bau sin nna, na a matu shi a lamu kasa hpe shi hkang da ai, nga na tsun ai. Nlung hta na lagaw na htu u ga, nanhte hpe pawn la na matu Karai Kasang gaw lamu kasa ni hpe san tawn da nga na tsun ai. Dai ni Karai Kasang hpe baw tawn da, Karai Kasang gaw ngai hpe makawp maga nga ai ngu hpe nang hkam la jang, nang hkang hkyi hkalung a ntsa mung nang kabye lu na, pu htum a ntsa e mung nang lung kabye lu na, jum lu na, nang ahkaw ahkang nang lu na ra hpa, n hkrit n tsang ra ai. Dai ni ndai ning re ai ahkying aten hta tim na, Karai Kasang hpe shingdu n tawn kau na matu grai ahkyak nga re ai. Shadrak, Meshak, Abednego gaw kaning re mayak mahkak mi byin pru wa timung, Nebuhkadneza masat tawn da ai lam kaw nna, Karai Kasang hta lai nna kadai hpe n nawku ai ngu hpe shanhte ta la ma ai. Gaja wa nan Karai Kasang hpe sha nawku daw jau ai majaw, shanhte hpe ngarai kaji e, manu mana wan htung kaw kabai bang dem shanhte n hkrit ai. Karai Kasang shanhte hpe hkye la na, makawp maga la na, Karai Kasang nga ai ngu hpe shanhte kam ai majaw, gaja wa nan shanhte hpe masum sha kabai bang tim, htawk hkawt marai mali pru wa i, ai wa n kahtet sa mai law nga na, shi a tabe ni, shanhte na lamu na masha ni hpe sa yu shangun, dang kaw pyi ma ging magyi si mat wa, hpang jahtum dat Nebuhkadneza wa gaw hpa baw tsun ta, ndai ni kamsham ai gaw, Karai Kasang a jet re, ndai ni Karai Kasang a nga u ga, nga na shakawn ya ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a makawp maga jang, i, kaning re wan htung kaw nga shang tim pyi gaw, hpa n ra ai, dai ni kaning re ana zingri mi nga yang nga u ga, Karai Kasang gaw nang hte rau rai nga ngu hpe nang kam, Karai Kasang makawp maga nga ai ngu hpe nang kam jang, ndai ana zingri nang hte hpa n seng, Karai Kasang kaw na shingdum ai lam mung, nang lu la na re, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Daniela gaw Karai Kasang hte hkawm sa wa re ai, akyu hpyi ai lam hta kahprai kashai n ra ai, akyu byung wan hpyi ai wa re ai. I, hpang jahtum ai shi hpe hkanghkyi nawng gaw kabai ayai bang kau dat ai, hkanghkyi hpe shat hkru hkru di nna kabai bang ai n rai, shat kaw si tawn da nna, i, masum mali ya dai hku na kyu kyu nga ten e, kabai bang dat sai kaw nna gaw, ga pyi n hkrat rau, ra wa, malung puk hku puk sha kaw nna, kawa a chye ai mya sha kau ai. Rai nga ai, rai timung, Daniela hpe kabai bang dat jang, hkanghkyi ni pyi n kaw kaham dan, Ahkyak pyi n la ye, Karai Kasang a dai hku lajang ya, sha wa na tim hkang hkyi hpe n-gup Karai Kasang n-gup shaja kau ya, dai ni nang kaning re si ai hkraw mi shang wa tim, kaning re hkang hkyi lawng ai mying kabai bang na tim, kaning re ana zingli ni mungkan e kup wa tim mu, dai ni Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai, Karai Kasang ngai hpe makawp maga nga ai, Karai Kasang mai kaja dik ai, ngu hpe nang hkam la jang, hpa n tsang ra Karai Kasang kaw na shing lum ai chyeju mu, anhte hkam la lu na re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta asuya ga hpe mu madat mara ra, asuya ngu gaw Karai Kasang e jaw tawn da ai ahkaw ahkang hte shanhte galaw nga re ai. Dai ahkaw ahkang gaw Karai Kasang jaw ya re ai majaw, anhte kanu kawa tai ya nga ngu hpe, anhte chyeju dum na shanhte ga mu madat mara ra ai, Karai Kasang ga mu madat mara ra ai. Rai yang, nang Karai Kasang ga madat ai, Karai Kasang tsun ai hku hkan nang hkan sa ai, Karai Kasang ngai hpe makawp maga nga ai, ngai hpa hpe mung n hkrit n nngai i, nye a aru ara mahkra mung Karai Kasang shi la kau ya sai. Mungkan ga na kanu yan kawa pyi dai ram tsawra yang, ngai hpe hpan da Karai Kasang grau tsawra nga ai ngu hpe nang chye na hkap la kamsham ai rai yang, nang hpa n hkrit ra, Karai Kasang kaw na grau htum ai makawp maga nam nang hkam la lu na re, mungga hte ndaram n-gun jaw ai re ai, nang hte Karai Kasang rau rai nga ai, nang hte Karai Kasang galoi mung hkawm nga ai, nang hte Karai Kasang gaw galoi mung kasha hte kawa zawn rai nga ai ngu hpe nang hkap la kamsham mu, nang hpe makawp maga na ra ai. Ndai mungga hte yawng hkra hpe Karai Kasang ga shaga ya ga law. Grai chyeju kaba sai. God bless you. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.